Biyag ti tao. Masigugak ri. Ha? Kasta ka di? Oh, pinaragsak na kiti dahi tang imbaga memen eh. At danton anak ta. Ri, Oh, abe kasla naliday ka man. Saan ka kadi naragsak? Taad danton anak ta. saan man? Naragsakak. Iso na lang ta nagsigugak kung adita pa'y nagkalaysa. Sana problema dahi ta. Ikasara kamot kat emen eh. Ay-ayaten ka. Di ka mabali na baybayan. Ni, Umuawag ti bus ko. Mabitla nga. Sungbatak ti hawag ko. Amang ano napatag ti bagana. May destino kiti sa bali lugar, mama. Anya? Nagpa-meeting ti bus ko ti kalman, mama. Kat dayta ti may saan nagmimitingan mi. Awan ka nung amin ti sa bali busgan na. No di siyak lang. Kat adakan ka day taa, iho. No anya ti ammo mapagsaya atam. Aramidam. Ah, mama. Adagami bagak. Anya day ta? Ni Emily. Apay genobiam. Mama, masikugan. Kastaya? Kat anya pa'y lang aruter aramidan yung ay. Agkasar kayon Wen, mama. Pagsasaritaan tayong tunti may papaniti da itabanag. Nalawag nga rudan ti saritaan abalayan. Inton kanikadwa bulan ti kalaysa dagiti ubing. Huwag abalayan. Isumag ti kaya nagitubeng. Sa bagay, saan pa yamadlaw ti sikog ni Emily ti day tabulan abalayan? Di oray man madlawan, awan dakas na abalayan. Tinapatag ang kasanta kidain. Wan badkit di abalayan. May kawa ka. Sa balitan, ti kakaduwak dito opisina. excuse me. May ruwamang tungod la siguro. May pasig kung tungod lang ti bagay katag ti padak ka empleyado dito eh. Ne, pangal daw magaya man. May pangalan. Ado mahawag. Tayo Ne, baro anumero. Sino mo tayo ito eh? Nagkuyog din na. Hello? Hello, di ka di Rayda ito Wen, ma'am. Nagpa-lunch ka. Sino da ka di? Ay, ni Beryl da ito Tilan lady dito pagababa nga mabalay. Ah? Apay ka di, ma'am? Nalipatan ti tulbag iti ayan ti doorknob ti ridaw mo. Amang ano sapsapulam. Ha? Nakasta? Jack na ikat ita yung tulbag ko. Oo na yan. Nalipatak mo ten. Thank you, ma'am. Ta nakitam. Okay. Dagasam to dito'y balay no agawid ka. Bye. Well, ma'am, thank you. Agyaman ako manan. Oo na yung lakid din. Naimbag lakid di tatilandledik nakakita. Kasanon, nagda nakastrak iti pagababangak. Oh, naimbag lakid din. Hello, Ray. Kumusta kan? Hello, Emily. Okay ka lang dito eh. Siga, kumusta ka? Kumusta ti sikog mo? Kastoy, medyo marigata nak nga aginaw. Iso ang naglayluak ba si titi pa nagisuro kiti online. Wen, di ko nagbambanog ha? Tapno nasalon at kayo itanak ta. Wan, Ray. Diyak unay makapangan. Napili ak ngamin iti makan. Man-man no ti may paunag ko. Ala, aganos ka, Wen? Talaga kasta siguro. Paset ti panaginaw ti kasta. Kaano ka nga agawid? Kunam nga agawid kay di last week. Ngam saan ka mo't anatuloy? Wen nga ron. Ado ti pa ka kumikumak dito. Kailiw kan. Saan ka kadipay nga aglive kat umadanin ti kalay sata? Wen nga ron. Nga malabay ta kita no kasano ang may remedyo data. Ala, kasapulan nga aglive kan.
Tapno maisagana dagiti rumba nga maisagana. Uwan, sige. Kita to, Emily. Okay, sige nga Ruden. Dapat aramidak, ha? Bye. Bye. Apay nga takas di ti imbagana. Anya ti mas priority na. Ti trabaho na. Wano ti umadanin akalay sami. Nasaya tanagawid kan, Ray. Awan pa'y naisagana ang maaramat para iti kasaryo ka ni Emily. Jack pa naka-file iti leave ko, mama. Anya, apay ngay. Atrasadon tun ati oras no kasta. Mabalin mo't nga tamtan pa lang ti kasarmi, mama. Anya, ang apay pa'y laang, Ray. Iti anya arason. Ada problema ak, mama. Problema? Anya dayta, iho? Ada kamin Beryl. Kaduak ni mama. Agmano ak, mama? Kasya na ka ti Diyos, balasang ko. Sumrag kayo, mama. Rehani. Mama. Sobrektan. Mama, sorry. Nailaw anak. Masikugan ni Beryl. Mama, please, mawatan da ko, ma. Pakawanin da. Magyaman hakta simurot kayo kanya. Kit napagsasaritaan tayo ti kasarmikin ni Beryl. Sana siya ti pagkitawam iti pamakawan, Ray. Awan matiyam mo ka nagbasulan ni Emily. Ngam apay anay turad mo tinang isukat kan kwa na. Tidakas na. Mangnamnaman ni Emily nga iso ti pakasaram. Ngam, adamat gayam sa balin nga ikalaysam. Hirik-rik na ak ni Emily. Numuna kat masikog. Iso ko matirumbang nga ikalaysam. Mama, di ka madanagan. Nasingput mo't lang ni Beryl. Nasingsingput ngam ni Emily. Masya na ka ni Emily. Kasanulangan ti apo ko kan kuha na. Mama, adamot apo ko yukin ni Beryl. Masikugan. Naitangam enta di ka nagpampanunot na imbag, Ray. Diyak kaya't tinaramid mo. Diyak kaya't ti agpamaranggan ka. Talaga ama di tinakam ko, Ray. Kasanulangan ni Emily. Agawid ka nga rod. Tayong kakasarita ni Emily. Makaammo ka nga agpalawag kan kwa na. Mama, teksak tulatan. Anya, unay kamatan. Kasarita mat iti nasaya at saan at text lang. Tapno may lawlawag mo na imbag ti amin. Mama, awan oras ko. Teksak tulatan. Makumiko makuna yan, mama. Ay, anak. Gusto tayo na panagsangsangi mo. Manon nga aldaw akasta ka. Ang mga makapadakis iti sikug mo ti kastangal aramida man ako. Tatang, Diyak mo no kaano ang makalipat ak. Diyak pulos ni namna mga isukat nagniray iti sa bali. Nagsakit, tatang. Yan ako. Anya nga ron ngay. Di mo mabalay nga ipilit ibagim ken ko ana. No talaga adi na kan kayat. Lipatom kid din anak. Saan mo aribang asangitan tikas di klase ti tao? Pinangnamnaman na kanalaang iti awan. Diyak mo daramidak, tatang. Kasano kami paitan iti sikog ko? Kasano ang makalipat ak? Kasano ang makarugiak manan? Pati bkerem ti pakinakam mo anak ko. Patsak akaba ilam dayta. Agkamang ka kiniapo Diyos. Di nakabaybayan anak ko. Agyaman na kiti ka dayo. Kasapulan kayo itatatang. Kasapulag ti panangan di ngayo kanyak.
Iso di na ko mapampanawan. Nakapasngay kan anak ko. Ay na. Wan tatang. Di man laimay ni Ray. Uray para kumalaang iti anak na. Ala, bay amo dere. Sa labale. Ta imay ti inana itay. Oray kas di naramin ni Riking ka. Suportado mo lata ti inana kada kayo itanak mo. Saan na nagbaliw ti panakilangin na kada kayo? Nasingpot ni mama kada kami tatang. Ngam ti anak na. Kas jay lakalaka na kankwana ti panangikulasay nan kada kami. Lala, di ka nagsangit anak ko. Di pata mo sa diyang tao. Ala, agpapigsa ka kiting. Tapno makaruwar kayo dito ospital. Anyat pang panunota, Mare. Maturog tan, rabiin. Agbakasyon tayo ko may probinsya. Kaili ko ni Mama Beryl. Busy ako ti trabaho. Kan busy ka mat, saan ka di? Aglive ta. Uray may saw no, duwala ang aldaw. Masikuranak nga agbiyahe iti adayo. Nakadayon tumat ijay lugaryo. Kahit kano ni Mama ang makita ti anak ta. Kat, makikita naman no kas di nga video call kayo. Sa balilat tamot ati personal. Agbakasyon tayo kumahani. Maulawak nga agbiyahe kunakmat. Ala, siyak lang arudan tagawid hani. Anya? Maiturad mo ti pumanaw asanda kami akadwa? Kadi mo mo't kaya ti sumurot kanyak. Inton maminsanan nga agawid ka. Ipakat mo man ang ti kinamamas boy mo ako nak. Beryl, Basta awan ti agawid no kunak. Awan! Hello, anak ko. No kasta? Saan kayo man na makaawid? saan Mama? Busy kami nito sa awak. Kailiw kayo, anak ko. Kaya't ko makita ti apo ko. Di yun ka din may sakripisyo, ti oray may sa wanod nga aldaw. Saan nga rin mabalin, Mama? Saan nga min ama kaliv ta asawa kiti trabaho na? Sikalatan na ti agawid, anak ko. Saan nga rin komportable nga agawid? No saan ko akadwa ta asawa, Mama? Ha? Sige tane. Ada pero mitek, Mama. Baliwan tayo tumanindag sarita. Bye. Bye, anak ko. Ay, anyan. Manipod na nga asawa ti anak ko. Kaslaawanan na apulos ti patag ko kankwana. Payakas jay. Ay na, agyaman nagtaanda kayon. Ay na, to'y apo ko kaya. Umay ka man apok. Agubatawan. Mama, agmano ak. Ay este, nana, kunak kuman. Anya kalakit din aya. Mama, kunamlatan kanyag. Tawan tinagbaliw kanyag, iha. Please, di nagawagan iti nana. Mama, kunamlatan. Takas dapat tisigod nga awag mo kanyak. Saan ka di? Mama, Nakaluto akon. Dito'y kayo na mangal daw iti apo ko, kuwan. Agyaman na, tapinatgam tikid daw ko. Ti panangi pa share mo iti apo ko dito'y balay. kailiw kayong matngaminan, Mama. Awan ka dwayo? Ay na, sigod mat nga awan ha. Manipod na nga asawa ni Ray. Manmanon nga pakita dito'y balay. Ha? Kinapudno na. Diyak pa'y nakita apulos ti apo ko kadakwada nga gasawa. Anya? Isu nga, agyaman na, tapinat gamtikid daw ko, balasang ko. Ay, no! Nagpagluntoy apo ko kaya. Ay, na! Nakaaya-ayat!
Emily, iha. Ada ko makidawagan ka balasang ko. Anya day ta, mama? Mabalin ka di, adito'y kayon balay nga agna, iti apo ko. Anya? Please, si Ishak dito'y balay. Man-mano nga agawid ti anak ko dito'y. Iswa, dito'y kayo kuman nga agna, iti apo ko, ki Emily. Please. Mama, Na minsan la nakitak ti manugang ko. Tadibay pulos na gawawid dito'y balay. Ultimo ti apo ko kadakwada. Imot da. ala, bayan nyo. Tapanunuta ka na imbag ti may papan iti dayta. At hakpaya katulunga mamangawawir iti anak mo. Tamabalin mo nga ituloy ti panangisurum iti online balasang ko. Mabayagan nga glatdato makin ka, Emily. Kahit kukumamamuan, no adamot lang namkin ka wanawan. Daniel, amom nga dan anak ko, ngam apay asyak ti pagdatunam. Saan nga umdas, alapad day ta kanyak? Sika lang tinakarik na kitikas to, Emily. Daniel, Ay, ayatan ka, Emily. Nakasagana nga aguray, no kaano nga kluranak. Anak ko, awan makita ka dakas dito dayta. No lakit dita barit na manapod no ni Daniel keng ka. Kan, no ay ayatam mag. Apa kaya day na parigatam ti bagay? tatang, kasla mabuti nga kun amakiinayat manen. Anak, saan ngagpapada dagiti lalaki? Dakilang tabo ko. Aklulong kay day ni Daniel, anak. Madlaw anasing pag. Kay patsag ngagbalin to anaragsak iti sidong na. Tatang, Lalaki din, tatatatang ka pa nila. Aklulong mo, anak. No kasta, adan kayan ayat ni Emily, kabsat? Ay, huwag kapsat. Inaklunan di agar-aram kang kuwana. Ay na, kamaudyanan na. Nakasapol matlangan iti kasukat ni Ring anak ko. Ah, ta, Uwan, kabsat. Pakaragsakak no atan kayan ayat ni Emily. Tapno maaghasan ti pan nakapasakit na agapuanan ti anak ko. Tangamin, jak kanunungan di naramid ni Ray ka ni Emily nga anak mo, kabsat. Iso ama siya nagunay ka ni Emily. Kan iti apo ko kan kuana. nala. Awatin tayong tiyamin, kapsat. Talaga siguro asan nga isudat ang kagasa. Emily, bakit? Mapa nakagtrabaho. Di mo baybayan ti anak na, ha? Kinti si Kugbo. Di ka agbambanog, why? wen Daniel, kat agyaman na ka. Ital niya. Itinabuslon nga ayat mo. Ay, nakaragragsakak. Ngamin, impay na ka ti Diyos kanyak. Kat agyaman nak tayong bilang mo kaspudpud no nga anak ti anak ko. No asino dagiti napatagken ka. Napatagmaten ka niya. Kasta ti kinapudno, ken kinatalos, ti panagayat ko ken ka, Emily. Sige. Tama pa na ko na. Amangan numala daw iti trabaho. O sige, aganad ka lakay. Di mama ti umawag. Hello, mama? Hello, Emily, iha. Mabalin ka di nga ipasyar mo ti apo ko dito'y balay. Ha? Please, kailiw kong ti apo ko. Kaya't kung iliw-liwag ti ladingit ko. Gapo iti saanan apan ang sarsarong ti anak ko kanyak. Tidak pa'y malagi pasarong karanan. Sige, mama. Umay kami, itamot laan.
Agyaman na agtanda kayo ang iti iliw ko iti anak ko, Emily. Na kayo iti apo ko, ti pang ipapapasag iti nakaro nga iliw ko kani Ray. Iso nga, agyaman akunay kada kayo. Ay na, agluwa kayo manan, mama. Di kay kadagladladingit. Panunutan nyo latan ang makumikumda. Iso asaan da ang makabakasyon. Naimbag ka pa, iha. Kanayon ti pa nang ipasyar mo iti apo ko dito'y balay. Basta da oras ko, hiyag ko ti apo ko yu dito'y balayo, mama. Sana problema dayta. No kayat yo, umian kami ita dito'y balayo. Tainton bigat kami nga agawid ka ni baby. Tailiwan nyo anaimbag da apo ko yu. Ha? Agpaiso? Oh, sige man nga rod. Ang imbag no palubusan na kati asawam. Wen, mama. Nasingput siya sawak. Man nakaawat unay. Mama, patuluyan mi nga rudan. Umay kaming tumanan numaminsan. Sige, Emily. Katagyaman manana. Oh, ape akas na ti Charyo. Ape akas na maditiik na yo. Wano maladingitan kayo iti ipapanaw min. Kwa, okay aklaang, Emily. Di nakpakadanagan. Medyo maditirik nak. Nga patsyak. Nga okay to ninton madamdamada ito'y. Mapantayo langan iti doktor, mama. Sanan. Okay aklaang ko nakmat. Di nakpakadanagan. Sigurado kayo? Sige nga ron na. Mapan kamin. Talaga maditirik na ka. Tsak maawatan no niya tinasakit kanyak. Nagdagsan direk nak. Kasla marigatan ak nga gangas. Inakman laangan iti silid ko. Kurang la siguro iti inanada ito'y. Inak agid da. Apa akas na saan ka baka inanak ka? Pampanunutak ngamin ni mama tatang. Saan nga reply kadagiti chat ko kan kuana? Saan naka-online? Anya? Mapan kamin sa ije balayda tatang. Ay kawan Ikulog mo tapo ka. Tapos agin nilaw damanang. Sige tatang. Ha? Diyos ko! Mama! Anyat na pasamak ka na kayo! Ha? Ala! Saan matungag ang angas? Agparayat ang kadagiti karuba! Hello? Sino da ito eh? Ni Emily daytoy Ray. Agawid kayo kuman. Ni mamam. Ha? Apa ni mama? Di ka kumamakmaklaat. Natayan ni mamam. Anya? Pangasim, Emily. Ibabawin timbagam. Saan pera try ni mama? Natayan. Atapan da cardiac arrest team patay na. Saan? Sana punulay ka! Mama! Pagawalan na ko ba? Ang tatiyag pinatigan na kita mo. Jacqueline, pag-arap ako stoy ka kaya mati mapagtang mo. Ipatpatig ko na mama. Ray, makipagladingit kami. Agyaman na, Emily. Impakada kiti asawam ti asidag ko kan ka. Tadala kayat ko nga ibaga. Kanayon nga minasaggaan ni mamam ti panagawid yo. Kanayon mat amapaay. Kailiw na kayon amakita.
nga makumikom kayo kanu iti trabaho yo. Iso atunggal mailiw ti inamkan ka. Payaban na kami iti anak ta. Kat ti anak ta ti pangipapasan na iti iliw na kada kayo. Magyamanakin ka, Emily. Ilalaksin tinaramit ko kin ka. Nagbaling galagta na saya at itinak. Anak tayo akong taway. Gagkit daw iti pambakawan kin ka. Linipat kon ti amin, Ray. Isabaybay amon tinapalabas. Siya kabailan na lamanan ti konsensya kita. Kapoy tinapasamag iti inag. Natay, asyak man na nakatin na sa kupayapin mo say. Mama. Ipatpatag ko, Ray, Mama. Pagawanan na ko, Mama. Biyag ti tao. Adda ka di pa'y agas ni Nanang, Ruby? At dapay ng basitan, Manong. Nalipatak mo tigimatang itay. Alang nga rod tarumarak. Siya kon timapan gumatang. O sige, Manong. Anyamatan ti kinamanal daya driver dito ang kotse. Kasanok pa'y ang mairwar tilugan ko ita no adamat nakaharang. Ayan nga ta ti driver dito ay. Miss. Sorry Lugan mo ka di ti adda di ta sangwanan. Pasensya kan. Kunak ngamin no mabiitak lang. Adda ngamin di nagas ko di da butika. Kat awan makita ka pagparkingan. Ay na, nagtaar dito ang lalaki. Mabit lang Rumarakon. Tapno makarwar kamutan. Ay, sige. Pati boses kang taktakder na. Ay na, very masculine. Anyat nagan mo? Emerson. Mabalin ang maamon ti FB account name mo? Ha? Kaya't ko lati makisinangad kan ka, Emerson. Ngamin, madlaw na simpat ka. Man nakigayimak ngamin. Emerson dagol ti FB account ko. Jay nakakalugong itinalabasit. Sige, mapanakon, miss. Napanan. Di naman la dinamagmat noon niya tinagan ko. Supladon samot da di lalaki. Useless ti kinagwapo na ta suplado man. Mauray no kas na. Sa pulik lata ti FB na. Taag friend request kan ag-message sakyan ko na. Anya kayo matanyaya. Itay kayo pa'y laang nga ayaban. Naawanan ti ganas ko nga agkape ko ma. Anya ngamin ayati pakakumkumikuman nyo dita kusina. Dua kayo ababaonan. Ngam awan pa'y uray may isa nga umasidag kada kayo. Tulang kayo kadi. Ay, ma'am, pasensya kayon tan eh. Adaak ngamin ijay likod ti balay nga aglablaba. Di kay nangag. Apay, ayan ni Manang Rita. Aday jaro bayan, ma'am. Madama ti panagsibog na iti masetas. Ay, itimplahan kayo iti kapiyaw. Awan ganas kon nga agkape. Nakabaybayag kayon tumangamin nga aggargaraw. Di ta kayo man langan. Ay, na yan ni Ma'am Abe. Awan bimayag kadagiti padak ababaunen iti kasta nga ugali na. Iti kasto akinabakit ko iti dayto abalay. Manumeten ti padak akatulong ti pimanaw. Gapo iti kasta nga ugali na. Siyak salaan ti makaawat kan kuana. Ay, bareng bumayag mutan ni Rita, apadak mutla ababaunen. Uy, apa nga kalati pa ng awis mo kanya nga rumwar? Kat no nagkuyog talang edi kalman nga nagsiyaping. Masurunak ngamin kadagiti tattao ijay balay. Iso arumwar taman. Intamangan iti restaurant. Kat wana, mabit lang nga ro tagsukatak. Ano samtag oray ata amumat nga mabayag nga agsuksukat.
No imbagam ko mga dagos kanyak, di naka-ready akon. Alakit din, in ka nagpalas. Nakarkaro amabayagan ka no nagadupay la asasawam. Ayan ni Nanang, Ruby. Ay na, adamanan ay jidaan abalay manong. Amumatan, di na mapanawan dagiti mula na ijay. Kunakmat kan kuha na aditoyan baro abalay ti pagnaadan na. Tapnos saan na marigatan pa eh. Ta kumpleto mat amin nga alikaman dito eh. Ay, jakman amo ka ni Nanang manong. Ala, inkaya ba ni Nanang tagsasango tayo amangan bayat ti kaadak dito eh. Pinatakdara kiti napinta sa balay tapno agbali na komportable. Ngam agsublimot latta igisigo da balay tayo. Maawatam latan ani Nanang manong. Tasan anay ruam iti na namaya pa nagbiag. Uray tupay kikam iti kwartana kat ipay dulin na latta kanya. Sa kalpasan na, mapanagisursur nga aglako iti gulay amula na. Kat ipaglakwan na, isutigatang na iti masapsapul na. Una yan ni Nanang. Kabalak matan nga ipaayan iti nanamaya pa nagbiag. Tanapintas kat nga rodan ti trabaho. Kat uray mat siyak manong. Permanente mat ti trabaho. Iso pasaray ikak mat ani Nanang iti kwartana. Ngamay na, grabe lat pati kinaimpod na. Ola, pag tinulungan ta pag namayan ti panagbiag ni Nanang ading ko. Taamo tamat ti ado a sakripisyo na inagad adal tapay lang. Wen manong. Nanang, naibaga ni Ruby kanyak adiyo kano kayat ti agnaed dito dakkalabalay. Ay na, Emerson anak ko. Amumot asaan anairuam ti bagik iti kastoy abalay. Ken maysa, jak kayat apanawan ti sigud abalay tayo. Ta isulaengen tinabati apakalaglagi pak iti daydi tatang mo. Wan angam amangan numarigatan kayo. Apay ko maamarigatan nak. Ket isumet ti nakairuaman ti bagik. Agkapsutak ngamin no agtugtugawak laeng. Saan akas ijay basit abalay, anapalawlawan ti mula anateng, ken mas masitas. Ado ti pakakumikuma kijay. Dito'y ngay, awan mo't kuko kanak ko. Wala nga ron, Nanang. Basta diyo ko maabuswan ti bagayo, ha? Amangan numaipada kayo ti dadi tatang. Nabaybayan na ti salon at na, gapo iti sobra a kinagagat na. Wen, didak pakadanagan anak ko. Ruby, inggatangak ni Nanang iti aga sa pang-maintenance na, kas kada vitamins. Ni, nagadumot dagitan manong. Wen, tapno dala tayo stock na. Napanana ka di. Katamo mo na. Adamanan ijidaan abalay. Wala, siya akong timangipan ka na gito eh. Takitaag no kasano ti pamayan iti daan abalay. Taparenovate ko langan. Day, adda ka magayam anak ko. Aglinong kayo pa'y Nanang. Permiti darang ti init, ang mga nagsakit kayo. Wen, nalpas kun tinaramid ko. Insimpak laeng dagiti mulak ang masetas. Nagadumot gaya man ti masetas yun dito eh. Kan, adon ti mula yung anatang diti paraangan nyo ah. Wen anak ko, dagita ti pakakumkumikumak. Amumot akas to'y ti pagaayat ko ngar arabiten. Sakon to ila ko, numabalinan amay lako. Di kay unay agbambanog. Agin na kayo kidi. Sapay umadanin ti kasangay yo. Ha? Ay wun gayam. Dandani man nalipatak ti kasangay kon. Kasano, katila pa kakumkumikuman nyo, Nanang. Happy birthday, Nanang! Ay naagyaman anak ko. Kinunakmet nga uray di kayon agsagana. Ngam nagadumo latat inluto yo. Nanang, sana mabalin nga awan sa gana yo. Ta inawis mi amin agagayam ken karuba tayo. Agyaman agnukas ta anak ko. Oh, adto ti regalok kada kayo, Nanang. Relo. Ha? Ay nanginan sama da ito anak ko. Naggastos kayo pa'y laeng. Sana balian nangina, basta para kada kayo, Nanang. Dahito yung matirigalok, Nanang. Quintas. Tunay na ito eh. Iso nga iwanan nyo. Ay sus, nakaamamak ti agsuot iti kakasta. Nginginaan, amangan numapukaw ko.
Sayang laeng. Ang umnupay kasta, agyaman na kada kayo, anak ko. Ni, papanan nyo nanang. Mapanak ije palengke, anak. Kas iti sigod, inakmanen i-display dagiti lakok iti pwesto ti kumare. Ay na, parparigatan nyo lati bagbagiyo iti kastangar aramidan nyo. Ay na anak ko, baybay andak ka dilaeng. Ta-exercise kun daytoy. Alama pa na kon, tapno maipaibus ko dagiti lakok. Ni, apay nga kasta ti itsuram, abi? Jack, mabiru kan jay kwentas ko a paborito. Sapay nangina day jay. May sa day jay kadagiti kanginaan nga alahas ko. Kat pang berbero kan tangarod iti day tangay. Sapay naglawa datoy mol. Nakaragragam kumangay. Imbag kumanohan lang nga ito tinapananta. Napantapay mo't ije paleng kitadtay. Jesus, sayang day jay. Ala, unaan tangaron nga biro kan itoy mol. Ngamnawan, masapul nga agsublita ije palengke. May salang matiamok nga napananta ije ay. Sige yan ha. Adatan ito'y palengke. Anyat kita maid ta. Friend, nakita kong tineklis ko. Ha? Ayan na. Day tama no? Nakasuot di ta kasangsangom abakat. Mabigbig ko na unay. Iso day tatay kwentas anarigreg ko. Ha, nay anyat ibagbaga mon, ma'am. Ala, kas ano nga ada kumakanya na? Sika abakat, ikatam day ta insuot mo ak kwentas ko. Day ta jay narigreg ko. Nay, ma'am, kukwak daytoy akwentas. Ikan aglibak. Among ka di, numano ti presyo na day ta ak kwentas, ha? Ma'am, regalo ti anak ko daytoy kanyak. Imposible. Iti kasta alangam. Kabailan ti anak mo ti gumatang iti kasta kangina ak kwentas? Ha? Jackpot yan! Pudno ti kunak, ma'am. Di kay kumabot agpabasol latan Tawan mo't pamanaknak yaw anapidot ko daytoy. Ay, wanmat nga agpaiso, abi. Awan bibiyang ko! Basta kwentas ko dayta, period! Ha? Mapantayo iti istasyon ti pulisya! Sir Police, dayta abakat, tinakaw na ti kwentas ko. Nagbatad, ta nakasuot pa'y lakan ko na. Ha? Mabit lang. Oh, daytoy sir. Daytoy dagiti ladawan ti kwentas ko ang nakasuot kanya. Sir, awan amok iti dayta. Saan agaputa bakit kayon? Kat saan kayon atutupan? Pilyon nyo, titak-takawan nyo! Baka mat nga minupod no nga regalo di anak na kanya na dayjay. Imposible makagatang ayang mo't ni anak na itikas jay kangina ang kwentas. Ay, pinanawan tamot tan ije police station di bakat. Kat di na nga rod kayat nga itad ti kwentas. Ipatangken na a regalo ti anak na dayjay. Ha? Adun ti modos dagiti managdakdakis ita. Uray babakit no agkapoy-kapoy ka. Kabailan da ayalis nga lipuspos mo. Ngam saan nga agkuri kanyak dayjay. Ha? Bay amabalod tapno agnakam. Sige nga roden, umunag kan itabalayo tag-awidak matan niya. Ha? Ala! Oh, apay? Anya nga data sumil sila pitabay ti dapan mo. Ha? Ala ka! Daytan sa madya kwentas mo nga birbiro kam. Uwan nga paiso. Kasano nga da dito eh? Ay na, kat siyempre ito'y tinakaragragam Kas ano nga yan dyan pinabasol mo nga bakat? Ay, mabainak matin nga agsubli jay police station. Si kalaangan ti mangipalawag kadagiti pulis. Makaamukan nga grason. Mabainak. Alan pang-asim. Nanang, apay nga da kayo dito eh. Anak ko, pinabasol dak iti awan kinapundon. Ibagbagada at tinakaw ko to'y kwentas nga inregalo ni manong mo. Anya?
Ayan tinangireklamo kada kayo. Kalaat matlata na pimanaw. Ay, na. Ako iti, agkid daw iti pasensya. Gapo iti inarami jay gayam ko. Ti panang pabasol na kanyayo. Ay, nabirukan na dyan necklace na. Kapadpada na ngamin data kwintasyo. Anya. Ayan ti gayam mo. Ape asan nga iso ti umagkid daw iti pasensya? Ape basta agpabasol latan iti awan mat kinapudno na? Miss, pasensya kayon nga talaga. Mabain ka nung amin ti gayam ko nga agsublid, toy. Mabalinda kayong madakaswan iti kasta nga inarami, Jo. Basta agpabasol kayo latan. Ay, nasaanan anak ko. Diyak kaya tiriribok. Ay, sorry nga talaga, ma'am. Inawatan ni Emerson ti friend request ko, Yana. Unayin, hamo pa'y lagayam nga nalipatan da diya nga lalaki. Nagadupay ket din ati message ko ken Kuana. Ngam di pa'y nag-reply. Ngam ita, inaccept nan ti request ko. Ay, katmayat, ano kasta? Kinig daw ko nga rod nga agkita kami. Ni, si kapay mo tinag first move. Inuray mo kumamat nga iso, ha? Kaanon tupay nga inuurayak. Nagbayag tupay nga agsin kadag iti message ko. Daytan to kat ag first movean. Papa namanong, nakapulnas ka mat. Adda sarakak, may sa agayam. Ibagam tulatan kanina ng harimuarak. O sige manong. Ay, adaman na ijay old house. Ijay langan tayuyang na manong. Saanan ang mapmapan ijay palengke. Ta nadidigran sa itinapasamag kan kwa na. Ipapawit na langan dagiti lako na anateng. Rumbang lahi nga saan na mapanidjay. Taamangan na maulit tinapasamak. Ola, pakibagam tulangan na rimuarak nung sa pulanak, ading ko. Hi. Sorry naladawak samat na. Nabayag ka din? Okay lang. Awan anyaman na. Kasangsangput ko matlaunay. O ala, agtugaw ta. Agorder akong iti kanan ta. Anyat kayat mo gayam nga orderan? O agpili kan di menu? Kumpormen. Sikat ti makaam mo. Jakon kayat tagpalpalikaw, Emerson. Saan ko siguro apakababalawan? No ibagak tipod no amarikrik na. Ha? Marikrik na mga. Agayatak nga minken ka. Crush ka pa'y iti damuan nakita ka. Ha? Sika, awan ka diti panagayat mo kanya, Emerson? Napintasak man Dita pala agam ammo unay. Agayat kan kanyak. Makulkulapan lang ti panunot mo, Abi. Saan? Pudpud no dayto amarikrik na. Talagang agayatak kan ka. Abi, Oh, anya nga Adda ka di matrik ng kanya? naidumdumamat day ti ababae. Isumat tan ti agaram. Manumat ti kastoy. Oo, kitaan nakmatlatan, Emerson. Marunawak iti kastaki na pigkat ti panagkitam kanya. Ola, ituloy takit di ti mangan, tani. Kagudwa palat na ibusta. Ay, sorry Yana Saan pa'y lang ang matuloy ti pagnatait na? Inawagak ngamin itay ni Emerson, kat imbagak ayam amunak iti pamilya na. Kat imanugot. Agalanganan, ngam, pinilit ko. Iso anagwan matlaang. Ay na, excited ang sika. Meeting the family stage kamitan kin ni Emerson. Panagkunam ka di, kat mayat ti kastoy asuot ko. Ay na, nagkiting unay datang palda. Anya mat datang palda ngay. Tumanawan ti saan nga rumbang nga tumanaw. Agpalda kalangan itinagay-gayad. May mayat pay. Anya, kasla akla mabugbukal, no kasta ti pagbadok. Oray saanan. Abi, iso ni nanang ko. Nanang, isumat niya Abi. Gayam ko iti social media. Da kayo, nana? Agmano
Ala anak ko, da kayo latan ti agsasango. Mabainak ang makisango kan kuana. Ne, apay mo natin makdar kayo, nanang. At dapay ngamin aramida ki Jerwar. Da kayon tagsasarita. Emerson, sumurot ka no madamdam akanyak di tarwar anak ko. Wala nan. Nagpaot mati pa nagsarita yung kininanang mo, Emerson. Abi, Emerson, yak makapagbayag dito eh. Tadapay gayam lakad ko. sige. Agawid kan, Abi. Kat di kan agsubsubli dito iti uray ka anuman. Ha? Apay ka di, Emerson. Pasensya ka, ha? Ngam dayto yan ti maudi ayo umay mo dito balay. Ha? Nagsakitan day tanga ibagbagam, Emerson. Mas doble a sakit tinarik nami. Idi makita mingag sang sangit ti inami gapukin ka. Kat aging gaita, kasla na trauma iti napasamakin ko na. Ti panang pabasol mo ken kuana iti saan namot nga inaramid. Ha? Kwa, pakawanan na ko ma. Yak amo nga inamgayam ni nana. Lading itak, ngam jak kayat ti makisiningad iti kasken ka, Abi. Iso apong manaw kan. Yan. Hangkan nga agsangit, Abi. Nagsakit nga min ti barukong ko. Nabay na nakiti husto. Katanya nga rod ngay. Aklo namlatan ada nga gasat mo. Leksyon kanyam data. Agbalbaliw ka nga minan. Tanangam ti pa nagsasaom. Hangka nga basta mang pasakit iti padam nga tao. Yan. Di bale, ta adu pa'y ti lalaki ita. Basta agbalbaliw kan adu ti mairitok kanyam. Nasisingpat nga lalaki. Yaya Belen, maanusam ka di pa'y ti agpay kas babaunan dito balay. Akawan napigsaak pa'y mat, Ma'am Abi. Mabalin ka di adida kun awagan iti ma'am. Abi ko nayo kumalatan kanya, please. Ako, sikat ti makaam mo, Abi. Pasensya andak ko ma, no ado tinagbasulak kada kayo. Sorry iti nasakit ang panagsasaok. Ngam ikarigatak ti agbalbaliw, yaya. Ikarik abaliwa kung tinagmading ugalik. Promise, yaya. Saan kayo nabukawan? Agsingsing puwet ako niya, ya Belen. Kat agyaman na, tauray kas di ti kinauyong ko idi kada kayo. Saan da ka pinampanawan? Da kayo lang ti babaunan abim mayag dito'y balay. Ay na, agyaman akabalasang ko. Tanakamiris kamatlaangan. Kat ikarik man, sa anak ka pumanaw dito, aginggat ka ba ilakpay tagtrabaho? Biyag, di tao. Marigatan akon nga agbayad iti renta ti balay dito'y bagyaw, Faylay, bakit? Anya nga tano agawid talangan ni lugar may. Sigaman, Agsapulaklangan iti sabali a panggadak iti lugar may. Kabailakmat ti agtrabaho iti construction. maawatan ka. Ti desisyon mo ti masurot. Kan may sa, awan mo't natalgad apanggadan ta dito'y bagyo. Inton bigat mo't lang agawid tan iti lugar may. Makamuditan, tinapatag. Saan tanton nga agabang pa iti balay. Kat, adda nga rod pag naadan ta iti lugaryo. Makisaritak pailaan ka dagiti kakabsat day ditatang ko ang makipagnaid ta pailaan ka dakwada Lakay. Day ti pangedeng ka, Faylay. Saan nga umdas ti matgadak dito'y bagyaw? Iso nga agawid talangan iti lugar may. Nasaya at matanagawid kayon dito'y lugar tayo, kanakan. Nabayag mat apanawan ti panagtali na udyaw jay bagyaw. Awanan tay, agpagpakaasi ag kumamakipagnaid kami palang kini Feli nga asawak dito'y balayaw. Sana parekot day ta, baro. Kabsat ko day ditatang mo. Iso nga awan ti pagparikotam.
Agyaman naklaunay, until yun Kat, nagan kayo ka din. Saan pa, antay? Kinapudno na, mabisin kami ni di asawak. Mala mabit lang nga raw, ta inak agluto iti kanan niyaw. Inak man kit ditiliwan di ka kayso na manukaw. Agyaman naklaunay, until yun Dukas ta si Mangpet Dabong kenti asawa na dito yung lugar tayo kabagais. Wan kabagis. At dada ita ijay balay ko. Nangina ka nung amin no agabang da ijay bagyo. Isu nga imbaitan a dito'y lugar tayo. Kastaya. Mapanak man nga ro di jay balay yung kabagais tayo nakman kita ni Baong akanakanta. Ay katuan kabagis. Mapankalata. Ingkamot iliwan ajay ka nakanta. Ay waintan na bayag a panawain ajak nakit kita. Sa nga pulon sa tawanan. Ay na, maragsa ka na ka makakita man ang kang kabaong kanakan. Kastak magkang ka, Uncle Sianaw. Kasla, saan kayo alimakla kaya, Uncle? Ay, limakay mo't na taon Nagado tao bang kaon? Sana madlaw limakay kayo, Uncle. Kaing ingas yung launay na di tatangkaw. Kasaya. Ay, kabsat ko nga raw di kaing ingas kao. Kahit awan ka di pa'y ti anak yaw ken ni Filay. Ay, awan pa, Uncle. Anya? Siyak ti adda parikot na, Uncle. Isong aging gayt, ha? Awan pa ilang ti anak mi? Ay, kat makabukal kay tulata, barok. Agkararag kayo kanya po Diyos, tapno paraburan na kayo iti anak. Uncle, wen gayam, no kasapulan nyo titulong ko. Umasidag kayo laing kanyak. Agyaman na, Uncle Siano. Di kayak babay ni ti asawa mga umasidag kanyak. Uray no nakurapay lati pa nagbiag ko. Damat latamakan ko Uncle, adaw ti mulak anak natay nga di bangkag kao. No, kasapulan nyo ti sidayaw. Ingkay lata mga alay di bangkag. Lakay, doon alawas ta dito'y lugar yun. May ibos matan ti kwartata. Awan ka di pa'y nasa pulam at trabaho. Masadutak nga agsapol iti panggadak, Feli. Saan tamot nga agparikot iti makmakan dito Gaputa adumot iti dangkel siya now. Kan makipangpangan tamot dito balay ni Antilyo na Kababain, lakay. Mangnamnama talatan kadakwada. Anya kumangit ipagbainam kat kakabsat mo't da ditatang ko da Antilyo na kanang kalsyano. Uray pay. Kan may sa, awan mo't pagsapulan ni Antiluning. Agtartarakan na ang iti baboy. Kan makiburburas na ang mat iti mais. Relax ka dilaang bakit? Di ka kadiunag dandanag. Uray no awan ti panggadak at damat pagdawatak iti makmakan. At dapay gayam bakan ti alutim ni ti likudan ti balay ang kalsyanaw. Ay wain baraw. Jak na mulaan daytay tinatang kaputa. At damat kan di bangkag ko asok-sukay. Kaslamayat amulaan ti balay ang kalsyanaw. Ha? Anya ti kayat mo asawan baraw. Mabalin ayamit nga imulat ti balay. At ti kayat ko asawan ng kail, no mabalinak nga agpatakder iti kalapaw ko dita. Ha? Total, bakantimot day taaluti mangkal. No palubusan nak nga agpatakder iti kalapaw ko dita, di agpatakderak. Ay, sana parekot day ta, baraw. Mayatak lata. Patakderam iti kalapaw mo no kayat mao. Ay na, agyaman nagangkal siya na. Wain, kahit kau. Agala ka pa iti kawayan di talikod Ay na, agyaman nagangkal. Palubusan nakpay gayang magpukan iti kawayan nga aramatek iti kalapaw kau. Agaramid mat gaya man ni Bong iti kalapaw ijay likodan ti balay mau kabagis siya now. Wain, kapagays. Nakisarita kanyak patakderan na iti kalapaw jay bakanti alutek. Imanugot aklatan at awambot sabsabalay. Kaanakan tama.
Sa bagay matkit di kabagays. May mayatay no dabukod da pagtaingan iti asawa na tapno marami damot ti kay kayat da nga uray kalapawlaan. Ay katuan sana balay. Tanalaing mat a karpintero ni Baong. Amuna tararamidan na. Wen kabagays, sa may sa nabayagan a bakante na jay alutay. Nagsamagpay kid din ata jak maruruutan, jak madaldalusan. Ang mga no pagumukan pa'y kati ulagan Mala, nasayat mat nga raw no agaramid da iti kalapaw da. Tapno lumasin da nga agasawa, tanay awanon ipakan ko kadakwada kabagays. Ha! Manipod si Mangput da, siyak ti gumatgatang iti kanunda. Anya! Jay matarak ti gatgatangan ni Bong, imbes kumasi da unwan no bagas. Ayun na yan. Jak mo kas tagayam kabagays. Di mo amo tadi mo mat ida mabambantayan. Nalaing mat gayam nga aginom iti arak ni Bong. Ibusan na jay may sa ating ngadan. Anya! Kasladanom nga inuman na jay arak kabagis. Dinsa pa yun agangus. Nagbiit mo nga naramid ti kalapaw mo, Baong Baraok. Kasla kaano lang ang patak dermaw. Wanang kalsyanaw. Mabalin min apag naidan ka ni Felay. Ay kahit mabalinin ata dalpas kat nga rudain. Nagpintas a kalapaw, tinaramid mo. Nagdalos pa yan ti arubayan. Wanang kal, nagtinulong kami nga agasawa tapno madalosan ti arubayan. Aya, Tilaang parekot ang kal, awan ti kuryente may. ay huwag ngagpaisaw. Ay ka ano sa inyo pa lang tiyag silaw iti lampara Tinapatag at dan bukod yaw abalay. Huwag makidiyang kal, ayong gayam. Pabuludan dakman pa lang iti bagasyaw. Isublik mo't ladagaw sa paman ang makasapulak iti panggadak ang kal. Ay huwag na baraw. Ikan kayaw iti bagasyaw nga gasawa. Agyaman Uncle Siano. Kanayon mat nga awan di tabalay da ni Baong kabagays. Napan iti trabaho na kabagays. No kasta, at dan trabaho ni Baong. Adan, simrek karpinteraw iti may patpatakder a balay jamyanan. Kasta ka day kabagays. Wen, dakla balay jay patpatakder daga po ta balay ti hawayanaw. Nasayat mat nga raw, tadan panggadan jay kaanakan ta, kabagays. Napanan ni Baong Filay. Saan pa'y asimangpwet, Uncle Siano? Ay, malimang. Ang hindi pa nagawain. Ay, sigurado nabartek manin no sumangpwet, Uncle. Nalang magayam nga aginom iti arak di asawam. Wan nga rod, Uncle. Sabali pa'y mat nga rod ti ugali na numabartek. Ha? Anya ti kayat mo asaman? Napudot ti ulo na numabartek, Uncle. Kastan ti ugali na, uray idi adda kami pa'y ije bagyo. Kastagayam. Itala nga namwak na itaa. Nadaan nga agpaiso iti trabaho. Ang bigastos naman iti arak di sweldo na. Uncle, Damot gayam sana nasaya at nga ugali ni Baong. Igatang na iti arak, ti matgadan na. Nagalasan. Isagan akong dagiti awita kaya bangkag kaw. Mangal dawak tumatan ni Jay. Psst. Psst. Ha? Asino yung mga sit-sit-sit kanyak? Adaman nagang kwa. Ay! Sigala kay! Umasidag ka man, Lidaw! Ha? Nagbastusin ni Baong. Isumagayam ti mga sit-sit-sit kanyak. Umasidag ka nito ko na! Tiyawanan ba'y na Baong? Paiman? Awan matay interes respetom kanyak, Baong. Awan babayin mo Sigala kay kunkunam latamat ng kanyak. Relax! Di ka din akong ungat, Uncle Siano.
Kasta gayam to galim, numabartek ka. Awan respetom. Kunak nunasingpet ka. Pasensya ka, Uncle Siano, ha? Lambing ko lang kang kadita. Kanya lambing ka sasawab? Kuangkal, dumawat ako may ti pulutan. Naibos nga nandiyan pulutan ka. Sinalbag ka. Siyak payasan nga inom iti arak ti pagdawata mi ti pulutan. Maturog ka kay dahin. Tanay, nabardak ka. Kasta timbagakan kanibaw kabagays. Wen, kabagis liunaing. Nagalas magayam ti ugali na numabartak. Awan respeto na. Na tiawanan bain abong. Awan utang nanay baganakam. Imanugot ka ngagpatakder iti balay na iti solar mo. Ngam kasta aramidan na kan ka. Mas dawak nga raw di tay sit-sit-sitan nakan. Awagan na mulatan tinagan ka. Lakay siya na. Kuna nakiday. Kay, ayan na ngay nga raw. Pinalawak nga gininaom nga may sa ijay sirok ti sa lamagay. Dandan ni Barsa kag iti panabas itay sinitsitan nak ngam. Linaplapdak lang ti bagay kabagays. Talaga ang masurona. Di ka laagbain, Bong. Ipakpakitam latipod no nga ugalim kini Uncle Siano. Anya kumangay ti pagbayinak, Feli. Dumaw-dawat ak lang matiti mapulutan no adda. Wanangam saan ko maakas day ti panagsasaom. Awan respetom kini Uncle Siano. Sumadan ka man! Di ka nga rod ang pungtot, ah. Bagbagaan ka. Ngam di nakmadangdagan. Anay ko. Alala. Apay ngagsipat ka. Agsao ka pa'y takitam. Sa langa sipat ti maramanam kanya. Nawatam! Apaya limita day ta makanawan na pingping mao filay. Di nang ranak ni Bong, Uncle Siano. Anya, maaramin ni Bungday takang ka. Wanang ka, nabayagan adang ranak. Anya, No, adda di na maguston nga ibagak. Agkabilatan. ay, kastagayam ti aramidan na kang ka. Uncle, Sana nasaya at ti kasta. Diyak kanunungan. No, naskan ngay darum mo, aramidan. jak maaramid day ta, Uncle. Amangan no ad-adda adang ranak. Anya, At dapay saan nyo nga amo nga ugali ti kaanakan nyo, Uncle Siano. Nagado alalaki ti agiinom ijay arubayan dabong kabagis. kastaya ka ba guys? Iso asinurot ka dito'y bangkag mo. Ta ipakamukan ka. Tiyawanan ba inabang? Inaramid na pag-iinuman jay sular kao? Ay, sana mabalain. Awan babain day jay akanakan ta. Kunamlan asino nga agitugot iti barkada na. Agyamanak, tembagam na ita ka ba guys? Nagtagawid ak tapapanawag ida nga agiinom iti sular kao? Ay mabit laeng kabagis. Kasaritam tulatan inton saan anabartek. Amangan no saan nakamutla denggen. Ay, siyak ti makamo ka ba guys? Talaga papanawag dagiti babarkada na ijay sular kao? Di dalag babain? No, malpas kayo nga ginaw, pagawid bound, dagiti barkadam. Anyat parikot aya, Uncle Siano. Saan da kamat ngan anwa na? Yak kayat nga daaginom dito'y arubayan ti balay kao. Iso apang nga asem, tapapanawam taon dagiti babarkadam. Makita mayat nga dapelen inuman mi nga arak, Uncle Siano. Kababain mayat no papanawag latan dagiti babarkada. Saan kumanatangkin ti ulom baong? Impalubos ko agpatakder ka iti balayo dito'y sular kao.
Ang di na kayat asawain, nga ramidem matlatan ti kayat mao. Anya? Sapay ko ba saan mo asintiran timbagakan ka, Baong? Maturog kan, Bong. Nabarbartag ka. Nagawid ang dagiti barkadam. Maturog kan kunak, kani Rabio na yun. Jak kurso na dati pa nagsasao itay ng kalsyana. Ha? Tiyawanan ba inalakay? Iboy-boy na kit din, di pa nang ipalubos na ngagpatakdirak iti balay ta dito isular na. Paiman? Ay nga taramidam, Bong. Ikak iti pagnakman dayjay alakay. Makaturturong ako na. Adalaman ti rabi ay. Nabanuga ka nagapo iji bangkag ko itay. Rumor ka man, lakay siya, no? Nibongjag pukpukaw kat makaong ungat. Rumor ka kuna! No! Ay, sinalbag abaw. Kung kugtaran na matantiri daw ka. Dadailag tiri daw mo! Oh! Ay, naluktan ng tiri daw. Uncle Siano! Tumpak kayo ni Titawa! Nagbatan na kayo ni Bong! Ay, wan. Sinalbag abaw. Umaynak matantagbatan. Ay, tumpuak ako ni Titawa. Agsubling ka lagay siya. Huston, Bong. Di mo dangran niyang kalsyano. Agawid tan. Diyak magustuhan timbagbaga na itay. Ti amo na nga talaga kabain ko ti awanan bain alagay. Anya ka din ti mapaspasamakin ka, Bong. Kapsat ti amam ng kalsyano. Sular natin ang ipatakdaran tay iti balaytan. Manya kumano kabsat na. Bong pangaasim. Di mo pagaramidan iti dakas ng kalsyano. Agpakpakaasyak, Bong. Ay, Diyos ko. Anya ka din da ito ang mapaspasamak. Demonyo mo't gayam da iti akaanakan ta kabagis. Ay, wala ka pa guys. Baglakit din ata nakataraya kinirabi ay. Timpuakak ititawa. Talo saan natayak kumaitan. Anya. Impukaw ni Felay at timpuakak ititawa. Jak paikit din na puutan nakadano nagpagaya may niti kasabaan naglimlimang. Anya. Ay, kasta una ay abutin ko idirabi kabagays. Kahit anya ti planum ita kabagays. Agawidak, kahit nakasarita na dyan demonyaw. Kasanaw noor-orayan nakagayam adangran. Ay na, aganad ka kumakabagays. Nausawan mo't siguron kabagays. Papanawag lang ni Daiti Sularkaw. Tapno dagong gunana. Nasaya at maitasan ka na nabartek, Baong. Panggapnak pa yan na tagbatan ni Dirabe. Kat, anya nga rod di kayat mo mapasama kita, Uncle Siano. Tsak kayat ti mababainan ng runa iti sangwanan dagiti pabarkadak. Hindi nakisarita ka, kayat mo ti agbalay dito Sularkaw. Pinatgan ka. Sa anak balin anaimot ka na kayo nga gasawa. Nagtalaga kang kagapota ka anakan ka, hanggang kas tumi lagayam ti subad mau. Kapulain ka na bainan ka ako nam. Isa pumanaw kayo lain dito yung Sularkaw. Anya, nangig mo ti kinunak. Alain nyo amin lain, dagiti gargarit yaw. Kat pumanaw kayo dito yung Sularkaw. Saan amabalin ang Kalsyano? Saan kami apumanaw? Anya! Imanugot ka nagpatakdirak dito sular mo. Sa ita? Ibabawim? Sana kas ka rin at ipumanaw. Anya? At dadakas ang mapasamak dito'y no ipilit mo timang papanaw kada kami iti asawak. At dakarbangak amang papanaw kada kayaw. Gapot sular ko na ito, ibawng. Anya? No, nasayaat ka kumakanyak. Saan na mapasamak ti kastaoy?
Agasam, kabalan naggaya matagbatan. Awan babayin mau. Basta, saan kami pumanaw dito sular mo? Nga uray anyat mapaspasamak ang Kelsiano. Anya? Nagkarit ka batain baong? Ala, pumanaw ka ng Kelsiano. No di ka pala pumanaw, ulitak tinaramid ko kang kaidirabi. Saan ka bigbigan akabsat day di tatang? Oh, anya pala tiraramidin, Feli. Di mo matan garawan ti kan kanam. Awan ganas ko amangan, bong. Anya? Mabainak itar aramidam. Awan utang mo anaimbag anakam kadagiti timulong kadata. Dayta ka manan. Saan ka di aday ta ti pagsaritaan ta, Feli? Maan kakit din. Oh, lugan mo ti barangay kan pulis ti dimtang. Kakuyog dagiti pulis ng Kelsiano? Ni. Anya ti kahit asawan da ito eh. Pangasim ang Kelsiano. Di na kumamot pa'y balod. Masyan ka kumakanyak. Ita, amo maon ti agpakaasay kanyak. Ti asawam ti nakaimataang iti naramid mo kanyak idirabi ay. Ti asawam matlaang ti ag-witness kayat nakapatayan. Isungay ta. Indarong kan. Agpagpakaasyak ang Kelsiano. Kaanak-anak. Hindi na kumamot pa'y balod, Uncle. Agnakam kamot siguro itanbang. Leksyon kang kada ito nginaramid ka. Tapno makamiris ka adakkel abasol. Tinaramid mao. Tinandanim pa ng patay kanya. Pakawalan na kang Kelsiano. Sinadaanak ngagbaliw. Basta isanod mong tidarom mo kontra kanyak. Ay, saan? Saan ang nagbaliw di pangidyang ka? Naskan na madusa ka? Gapaw iti naramid mo kanyak! Biyag, ti tao. Adda akong dito silid ni Mama. May mas titurog na. Nasiputak tinangidulinan na itilakasa. Ang naglaw ni Diado nga alahas na. Numaalak na jay. Daklakit di akwarta. Dinak nasiputan ni Mama. Tamadlawa na katurog. Kan may sa agkakapsutan. Sa dino pa'y kumatiturong na ngay. No di kan patay. Santo siyak tumatlang ti pangipatawidan na iti sani ko amabati na. Anya ko matidakas iti aramidak ngay. Una aklang mat. Oh, just kintumat ngamin na di akong parek. No di nakimpan di kasino. Saan ko madakkel tinaabak kanya. Ne, Sir Salde. Anyat kukuin nyo dita closet ni Mamayo. Awanan bibiyang mo. Aguli magkano kayat mo anasaya at kakanyak. Amangan no siyak ti tanim am dita, sir. Sapay di na kayat nga da sumrak dito'y kwarto na. Malaksid kanya. Aguli magkakunak. Adeta. Nakita ko to'y lakasan ni Mama. Talaga gayam ang nagaduti iduldulin ni Mama agamang na dito'y. Oy, sika babaunan. Aguli magkalang ha. Di nakipulpulong ka ni Mama. Nawatam. Ne, nakaring kayo magkayaman, Mama. Bambantayak to'y babaunan. Ta sipsiputan na tilaka sa'yo. Allah, saan apod no da ita, sir? Agpay sumat. Paglibak ka pa'y lang. Di takay manlangan. Saan apod no ti imbagan ni Sir Saldi, ma'am? Di ka ba danagan? Tamo kon ti ugali ti anak ko. Saan laanam na minsan at tinakawan nakday jay nga anak ko? Nasiputak nga minti isasarak na dito'y sila Jo, ma'am. Iso asinurot ko. Agiamanak, Betty. Di ka madanakan. Tadyak basta mamati iti ibagan ni Saldi.
Tama mo kan. Nasingpot ka. Ma'am Ditas. Ay, di na amo ti agimanihar iti negosyo da itchay nga anak ko. Kasanon tulangan ti biyagda no awa na kon. No apay mat ngami nakasya ti ugali ni Sir Saldi, ma'am. Saan ang mapagtalkan no may papan iti kwarta? Pudno da ita. Iti kinabayag mo nga agserserbi ka na kami. Amo mo no anya ti galad ti anak ko. No anya ti kayat na. Isulatan. Wan nga ron, ma'am. Marikrik na, Betty. Saan ako ngagbayag dito irabaw ti daga? Ma'am, di kay kumaagsao iti kasta. Agbyag kayo pa'y iti napaot. Di tayo matmagawidan. Noan yaman ti pagpatinggaan ti biyag tayo, Betty. Ngamsakbay nga ipulang ko ti biyag ko. At ako makitawakan ka. Anya dayta, ma'am. Alaam tilakasa anabayagan nga idultulin ko. Diyak kaya't anisaldi ti pangibatyak iti dayjay. Ta sigurado nga isugal na laang. Ha? Diyak pa'y mat mabalin nga italakin ni Lawrence nga apo ko. Taubing pa'y. Kabalan pa'y laang ni Saldi nga utu-utuan jay anak na. Eso asikan ti pangibilinak iti dayjay, Betty. Ma'am, mabutengak. Di kag tanag. Sakbay amamuan ni Saldi ti amin. Nasken ang makapanaw kan dito'y. Anya. No kasta, saan kan ngagsubli itayan ti trabahom, Bete? Saanin na naising? Kat pumanaw tayon dito'y pag-abangan tayo dito'y syudad. Nay, apay ngay. Basta pumanaw tayo, nana. Aywan, adto'y gayam ti kwartayo. Nay, apay manunday to'y akwarta. Kunak met adi nakswildwan amang kadkadwa iti anak mo. Talibre metikan kanak ditoy. Tagatangem met amin nakasapulan me. Kas pagyaman ko iti kinasayang at mukada kami iti anak ko, nana. Naimbaglakit din taada ka amang kadkadwa iti bulsak nga anak ko. Ay, sakit diti agyaman, tanam amu kayo. Ket adda libre apagyanak. Amumet nga katang-katangak ideta. Awan ke nga rod kabagyak ditoy. Talaga akas tanana. Agtitinulong tayo. Aginggat kabailan tayo. Sa bali manan a lugar ti ayan tayo, nanang. Namin adu tayo nga imakar iti pagnaadan. Pasensya ka na, ko. Ano santa pa iti kastoy a sitwasyon ta? Wen nanang. Uray ko man sa anak a bulsek. Tapno makasapulak mo't iti trabaho ditoy. Ngam kastoy mo't ngamin ti kasasaan ko. Ala, di mon panunutan dayta. Aginggat ka bailan kan napigsa akpay. Saan ka abaybayan, Jasmine, anak ko? Apay kasta tilangayo, papa. Niyator ni Kadidya naggapo dito balay? Juan Lawrence. Ket, anyat kinunanangay. Apay akas lang makaungungat kayo, mat. Isumat lang gaya madyak makita nila kasa day di lolam ni tibalay. Day jay mad gayam abeti ababaunan tinangitalkan na iti day jay. Si kakano tinangipatawidan na iti day jay. Ket, apay nga ron na makaungat kayo ngay. No para mat gayam kanyak day jay, papa. Ket, amom nga ron no mapagtalkan day jay ababaunan. No naamwak la anasapsapa. Jak impalubos ti kasdyang inaramid day di lolam. Nakdakalkit din ti panagtalak na iti day di ababaunan ngam siyak nga anak na. Nas ka na mabirukan ta day di abeti.
Amangan mo't no inlakonan dagiti alahas. Sapay milyones kano ti balor dagiti nga alahas. Papa, isa sa pulang taday di ababaunan. Bawin ta ti inana nga alahas. Jasmine, anak ko. Iyagan man iti danom dito. Mabit lang, nanang. Ala, inayadam laeng. Di ka agdardaras, anak ko. At tuyin ti danom yun, nanang. Kumarkaron sa matauyak yun. Di yumot ngamin kaya ti agpa-ospital. Tapno ammo tayo kumano anya nga agas ti inuman nyo. Ayan ni nanam nga ising, anak ko. Napan manon nagbirok iti bulbulong amayanger nga inuman nyo, Naimbag lakit din tadakad kaduatan ni Nana Ising. Ken adu ti bulbulong amabalin nga inuman dito'y kabakiran. Sulsulin nagsamat daytoy. Pasig nga unit ti tumatayab ti mangmangag ko. Saan akas ijay syudad ang naggapuan tayo. Apasig nga ungor ti lugan ti mangmangag. Apay, di mo ka di kayat dito'y nagakaran lugar, anak ko. Kat kayat kulatan ananang. Ngam sapay ko matamaudin da iti apanagakar tayo. Namin ano tayo ngaminan nga imakar iti pagnaadan. Akas lakit din adda ilamlamangan tayo. Ha? Malaala, ingkakitaan ni nanam nga ising, simang putsan. Naikali kun dito'y abay ti puon ti akasya tay lakasan ni Ma'am Ditas. Saan amapukaw ti panagkeba-keba ti barukong ko. Tunggal makitkitak day jay iti unag ti balay. Kaslada pa nagbabawik anang awat iti day jay. Taawan talgad ti panagbiagmi iti anak ko. Numabalin la ko mga isubliklatan. Nga makonsensya akmat. Tanagkariak kin ni Ma'am Ditas. Ni Lawrence laang tinasken a pangyawatak iti daychay. Nanang! Ha? Addaak dito'y sirok ti mangga, anak ko. Di kan umay dito'y tani sumipngeten. Kaaw-awag lang tay tawa dinutukak amang paliiw. Iti sigod ang nagnaadan-dana na beti. Kat anda ka no nakaibaga. No sa dino tinaudi nga imakaranda. Oh, naimbaglangan ta siyak ti imo nang inawagan da. Saan kat ani papa? Tinasayat. Mapanak iti imbaga da alugar. Kat sapay ko mata makita kundi sapsapulak. Nasken amaunaak ni papa. Naringatan. Ang mga nanyapay ti aramidon na kanina na Betty. Bagiti inutil. Ha? Nay, apayin papa. Agpupungtot kay manan. Inaldawlatan na kasta kayo. Kasanumat ngamin. May sa tao. Ngam di na pa'y mabirukan. Sayang lang nagiti imbay bayad ko kadakwada. Awan pa'y serserbida. May samot dayjay a babae. Talagang amuna tinararamid na. Ang uray sa dino pa'y tipaglemengan na. Talaga sa pulak. Agkalma kay kumalaang papa. Kasanong agkalmaak ket agkakanat ti problema dumdumteng. Nagsiramanan tay may sa negosyo tayo. Ginuyod ti bangko. Nas ka na mabirukan tanda niya babae. Sakbay amalugi amin ang negosyo tayo. Nakalatulong na niya alahas na dilulam. Milyones ti balor na niya. Papa, madingamin tiwagas yo amang iman manihari ti daduma ang negosyo tayo. Iso ngayon inot na nagserra. Tinakman ni Soro. May sakamat. Unay ni papa. Gapoy ti kinagamrod na. Inot mo't amapukaw ti amin nga daken kwa na. Agbati ka dito'y anak ko, ah? Tamapan ko tulungan ni nanam nga ising nga agala iti kayo di taig-igid. Nasken nga adu ti abasto tayo apagsungrod. Tano kastoy amatutudo kat saan tayo amarigatan. Wen nanang,
Numabisin ka, umuna kalatan amangan. Di na kamin urayan, ta amangan numabayagan kami. Wen nanang, didak pa kadanagan. Kabaila akong tibagik. Da kayo kiti akan ni nana ising taagan na di papanan nyo. Wen, anak ko. Maala, mapan kamin, tapno makaawid kami maila adagos. Nakapanawan da nanang. Nakarikap matan ti kalkalapaw mi. Agmay may saak manan. Kastoy latan akanayon. Pasig nga uni ti bili ti mangmangag ko. Malaksid ka ni nana ising, kan nanang. Awanan ti sabali ang makasarsaritak ditoy. Maawatak matkit di tada kami mat nga ron iti sulsulin na kalugar. Ay, kaano nga tamang ngagkumanan ti uni dagiti agduduma alugan. Kasla adda arim padak amang ngagko di tarwar Imposible ani nanang dayta, kat kapampanaw na launay. Adda nga ta nalipatan na. Apo? Apo? Ala, asino nga ta dayta? Asino kayo kadi? Dito'y ka diti pagnanaadan ni Nana Betty Alumpinig? Wan, apay aberberukan nyo ni nanang ko. Awan ni nanang ko ita dito'y balay. Mabalin ka di nga oraya ko ni nanang mo? Agmay may saak laang dito'y. Awan kaduak. Di kagdanag. Awan da ka sa panggap ko. At dala na patag ngay bagak ka ni Nana Betty. Sige. Umunag kayo nga rod. Nana Ising, kartingan tatimag na, nasken ang makaawid tan. Wan ka di. Alaw mo na ka. Di na kunurayan ta nakarkaro ang mabayagan ta. Nuapay mo't ngamin na di mo insurot ni Jasmine. Kasi mo't ang nabati di kalkalapaw. Agtibtib bayo ak nana. Diyak maawatan ti marikrik na. Ay na, di ka ngamin agdanda nagunay Alala, agawaan ta nga rod ti magnan. Lawrence, Nana Betty, agyamanak ta nabirukan kayo matlang. kasanuan na amuang ti kaadami ditoy. Kinapudno na. Adda dinutukak amang birok kada kayo. Kat naibagada da iti alugar. Isa kinuyog ko ilan. Ayabam dagiti kakadwam pastrekam ida ditoy. Saanan, ta pumanaw kami matla adagos nana. Taoray ni Papa, sapsapulan na kayo. Anya, Inka gumaak tinang sapul kada kayo. Tapno maunaak ni Papa. sikati na kaisang ratan da ito alakasa barok. Para ken ka talaga da ito'y iso asinal salwadak. Ket sapay lakuma, tanuan niya man tilinaon da ita alakasa. Ket maaramat iti nasayaat barok. Akas iti pagayatan da iti lolam. Nana, Ala, nasken ang makapanaw kan, sakbay asumip nget. Amangan no di mon masurutan ti dalan nyo. mapan kami nga roden nana. Aywan, awatan nyo dati akwarta. Tulong ko kada kayo. Ay nasaanan barok. Alan nana, alaan yun. Kat agsubli ak tumanan. Adda ka di mabali na pangkuntakak kada kayo. Kas makita mat, awan kuryente dito'y ayan mi barok. Ibatik latan ti number ko. Kat no kasapulan nyo titulong, awagan daklang. Ay, ala agyamanak barok. Itataawanan dito'y tilakas Kasla na parutanak iti siit dito'y barokong ko, anak ko. Nanang, mabalin tayo mat siguro ta agsubli iji syudad. Taawanan ti ilamlamangan tayo. Nauma ka din dito, anak ko. Saan matkit di? Kailiw ko nga mintag na iji syudad. Ado ti manggagalugan. Kan ado ti makapulapul ko at tao. Di ka agdanag, anak ko. Agsubli tayon tumula ang ijay syudad. Betty, ada ka?
At tao. Ay, mabit lang ta si Ripak itibasit nga abot ti tawa. Ni Sir Saldi nga ama ni Lawrence. Ite! Nanang, Kunak no aguli makan ti biyag ta. Ngam saan pa'y matgayam. Amok nga daga di taunay. Isarong morga. Nung di mo kaya't nga uramag tinagpasit ang balay mo. Jasmine anak, rumwarkan, magnaka iti kusina. Kat ayabam ni Nanay Ising, sumarunuak arumwar. ngam, kasano kayon ngay? Amangan no pagaramidan da kayo iti dakes. Ite! Dinakpakadanagan anak ko. Ala, rumwarkan, ayabam ni Nanay Ising. Sir Saldi, Rumwar kamot lagayam. Kunak no orayam pala nga uramag ti balayo. Amok nga mumun ti gagarak. Irwar mo ti lakasa nga intaray mo no di mo kayat ti madaksan. awanan kanyak tay lakasa, sir. Inted kun kin ni Lawrence nga anak mo. Tanaggapo ditoy. Anya? O, apay nga inted mo? Kat para kanyak na jay. Saan aparakan ka, sir? Tani Lawrence ti imbaga day di mamditas apang tedak iti dayjay. Kas tagayam ha? Huh? Kas gunggunam anang ramid iti dayta. Uramag to'y nagbasit abalay mo. Anya, ay saan sir? Maasi ka kumamat. Awan pag naudan min ano uramam. Tawanan ti maramidam. Day tatiga nabam iti naramid mo. Awanan, inuraman ni Sir Saldi ti kalkalapaw tayo, Nanay Sing. Jasmine, anak ko. Sa dino ngayon di pagnaadan tayo, nanang. Mala, di kayo nagladladingit, bite. Jasmine, umay kayo di tatulungan dak nga agkarpintero. Mairemedyo ti amin, iso di kay madandanagan. Kabalan tayo dahito. Di kay agladladingit, tapnusan kayo ang ma-stress. Papa, ada ka di ibagayo? Apaya simmer kayo diti silid ko. Traidor ka, Lawrence. Ne, apaya kastamat ng ti ibagbagayo, Papa. Adamat gaya man kan katilakas day di mama. Ha? Nakaaman nyo ti dayta. Nasara ka konti ayan ni Betty. Kat iso tinangibaga nga dakanon kan katilakasa. Ala, ited mo kanyak dayjay. Siyak tinakaisang ratan dayjay a kinabaknang ni mama. Papa, ininutan na may ibos ti kinabaknang tayo. Gapo ti kinasugaduryo. Sigurado nga isugalyo man ang dayjay. Agulima ka! Ited mo kanyak wano saan. Ha? Papa, anak dak, kabalandak ka di apatayon? Nabalak tupay tinang sabidong itiday di lolam. Si kantulakit din nga ampon ko lang. Ha? Well, ampon ka lang. Ket ampon nakmet day di lolam. Iso asan kayo hakab kabagyan? Iso nga ayos lang nugudasak ti biyagyo. Papa, alan Lawrence. Itad mon ti kidawag. Tapno nasayat ka kanyak. Darasan! Maulawak. Papa? Papa! Papa, una yun dahil siya nagpampanagam. Kailaat mo't nanti papanaw mo. Ipatpatag kalat na nga uray kas niya naramid mo, Papa. Amok, anak ko laapan lang ti panunot mo. Gapoy ti silang tipirak. Oh, Diyos ko. Pakawanam kumati amak. Kadag iti nagbasbasulan na. Ha? Apay nga imay kamanan dito'y kabakiran, Lawrence Baro. Nana, ayan tay sigod abalayon ngay. Sa kumatan ti diding tuy kalkalapaw yo. Kan panaw ti atip na. Ay nabarok, inuram ni Papam idi imay dito'y. Anya, unayin ni Papa.
Dila na asyan ka na kayo. Una yan. Diyak lang pagarup akas to'y tinaramid na ka na kayo. Ala, saan abalin? Tinapatag, saan da kami ad inangran? Nana, imayak, takayat kayo at tulungan. Ha? Ken, wen gayam, awanan ni Papa, natayan, naatake. Anya, kasta ka di. Pangasyo, agsubli kayo ijibalay, Nana. Ay na, saan ang mabalin? Tani, jak mapanawan ti anak ko. Kastamat kininanay sing. Kaasimat, bakatan. Dakil ti utang ko anay bag-anakam kan ko ana. Ta iso tinangkad kadwa iti anak ko, idi nagtrabaho ah. Di kay madanagan, ta ikuyog tayo ida, Nana. Kayat kayo at tulungan. Isungagnad kayo ni Jibalay. Taawanan kadkadwa ki Jay. Pinapanaw mo na di papatinang sukat kada kayo ababaunan. Ha? Allah, nakababain Lawrence Barok. Awan rumba nga pagbainan nyo, Nana. Taamok no kasanot ti kinasaya at yo. Iso akayat kayo at tulungan. Agnaad kayo ijibalay. Tamangala ak iti sabali ababaunan. Tapno saan kayo amarigatan. Barok. Alan, Nana, umanugot kayon. Takayat kayo abayabayan iti panagbagat yo. Kayat ko ti agsubad kada kayo. Gapoy ti kinasaya at yo kada kami idinagpaay kayo ababaunan mi. Alang arod ah. Agyaman ak unay, Lawrence. Lawrence Barok, akim balay iti maipatpatakder di taasidag to'y balayo. Balayo, Nana. Anya, ala, umdasan ti panagnaud mi iti libre dito'y balayo, Barok. Saanan ang masapol ay aramidan na kami iti balay mi. Basta yaramidan kayo iti balayo. Pag naidan nyo kada na naising kan Jasmine. Ay na, nakababain unayan kan ka, Barok. Diya ka muno kasano ang makasubad kami kan ka. Nagsaya at kaunay, Lawrence. Subsubadak lang ti kinasaya at yo kada kami idi, Nana. Kat di kay madanagan. Tapati ti lote apaka ipatakdaran ti balay, kukayon tumutan. Diyak ninamnamad ay ting aramidang, Barok. Agyaman ako unay kan ka. Nagsaya at ka tao. Gaputa na saya at kayumat kada kami, Nana. Biyag, di tao. Adto yung order yun, sir. Agyaman ak, miss. Kabarbaro ka iti dati restaurant na niya. Wan, sir. Kasano ti pan nakaamom iti dayta? Nabayagan na sukidak dito eh. Kabisado kong dagiti empleyado dito eh. Kasta ka di, sir. Please, di na ko nawagan iti sir. Siyak gayam ni Daryl. Anya matinagan mo? Siyak ni Hazel, sir. Wow. Maragsakan na ka makamamugan ka, Hazel? Kasta akmat kan ka, Daryl. Ay, ni, pasensya ka na. Agsubli akon iti trabaho. Mabit lang, Hazel. Apay ka di. Agorder ka di pay. Saanin? Mabalin ka din kung may kanto sukunin dito restaurant? Ha? Mabalin ka di, Hazel? Sikaan talaga, Daryl. Nagtaktak ka pay. Apay ko man nagtakta ka kiti oras para gan ka. Saan? Kaya't ko lang ti makigayam kan ka. Anya? Samay sa... Asidig lang mati opisina pagtrabaho iti restaurant na pagpapayam? Kasta ka di. When I said, dayo akmat lang dito nga ili. Naggapo ak iti adayo a probinsya. Agpada tagayam ang naggapo iti adayo a probinsya. Oh? Pati si ka? Wan, Daryl. Tigayam ko tinangawis kanyak nagtrabaho iti dayto nga ili. Nasulinak ngamin ti lugar mi. Narigat ti agsampol iti panggadan. Iso nakigasang-gasatak dito eh. Uray di lugar mi. Nasulinak matlaeng.
Kasmet iti lugaryo ako na. Narigat ti agsapol iti panggadan. Iso na pilitan akmat nga umay iti dayto nga ili. Daryl. Ay, wag gayam. Thank you ha. Oh, api nga gyaman ka kanya. Gaputa nagtalag ka asimurot kanyak niti parke nga agpasyar. Awan anyaman na. Adamat pa nagtalag ko kan kakat. Iso nga awan tirumbang apagdanagam. Ha? Tatang? Wayne, Hazel, anak ko. Agyaman akta nakasangpetak mo lang dito pagdagdagusam. Ay na, nagbayag ti biyahe. Imbag ta nasurutan nyo dito pagdagdagosak, tatang. Nagdamag-damag akad agiti karubam. Imbagak tinagan mo kat amamuda ka magayam. Kasta ka di, tatang. Mala, sumbra kayo Amok nabanog kayo iti biyahe. Ay talaga anak ko, nabambanugak. Magyamanak. Nabsugak mo ilaengan. Itay kat maulaw ako ni Tibisain. Agasam nga itinam nga oras nga biyahe manipod di lugar tayo anak ko. Nasayat mat nga ro, tanabsog kayo, tatang. Ay, wan anak ko. Ay, adugayam tinatangkan na dumapay amakmakan nga insang petkaw. Saan ka matin nga parikot iti bagas na dawit kaw? Agyaman tatang. Ay, kahit kumusta mo nga iti trabahom di tao. Nasaya at tatang. Nasingpit di akin ko kwa iti restaurant a pagpapaayat. Ay, kanasaya at awan ka diti trabahom ita. Adda tatang, rabi iti dutik ita. Anya, ay delikado ano rabi ay. Ang mga makarana kay di managdakdakas iti panagawid mo kit pagaramidan da kay di maday. Tatang, Naskain nga itulod kayo pagtrab-trabaho a misal. Narigatan. Dito'y gayam ti pagtrab-trabaho am a restaurant. Naglawan a restaurant. wen tatang, bak nang ti akin ko kwa iti dayto a restaurant. Nagadumot ti tao ijay unag anak. Sumrot kayo pa tapno makita yu na imbag ija unag, tatang. Ay sana na nakaw. Ingkakit diag trabaho. Agsubli akmata ni ti dagus mo. Sige nga ro, tatang. Agan-anad kayo Bigat gaya mo nagawawid ka. Napuyatan ka na naggapu iti trabaho. Okay lang, tatang. Nairwama ko nga agawid iti agsapa. Wen angam amangan no makaala kamot iti sakit mo no kanayon kang agpuyat. Saan mataka na yun arabi iti jutik, tatang? Agbaliw-baliw ti jutik, tatang. Aya, Ay, nakaturturog akong tatang. agar mo sar ka pa'y nagluto ako ni tikadam. Nagarmusarak itayan iti restaurant, tatang. Sige, umuna kayo latan amangan. No saan kayo pa'y nagarmusar? Naimbag nga orasyo, tata. Ha? Sino ka? Siyak ni Daryl, tata. Gayem ni Hazel. Kasta ka day? Uwan, tata. Adda ka din ni Hazel? Adda di kusina ti anak ka, Daryl. Anyat masapul mo kang kuana. Kwa tata? Umay ko kumapasyaran? Sige. Sumrek ka, baraw. Simarong kargayam ni tatang mo, Hazel. Wen, Daryl, talon nga aldaw na dito'y dagos ko. Kasta ka di? Kaya't nang tiag subli iti lugar mi, jakpay pinalubusan. Nasaysaya atin no adda dito'y dagos ko ni tatang, tapno makitkitak. Apay, awan ti mangkita kan kuha na iti lugar yu akapsat mo? Awan, agmay-may sa aklaang nga anak. Nasapa apin mo say day dinanang ko, gapo iti nakaro a sakit. Kasta gayam. Naitatiag pa iso, Daryl. Dua kami laangan nga agbibiyag kini tatang. Kan may sa, jakmatin kayat nga agtrabaho pa iti talon. Gapo talakayan. Agpada tagayam agmay-may sa nga anak.
Anak-nak iti kinabalasang ni nanang ko. Sigun kan kwa na. Iti naaman di lalaki ang masikog ni nanang. Saan ka no matan ang nagpakpakita ka ni nanang ko? Anya? Wenesel, sinikugan lang dahil di lalaki ni nanang ko. Iso di makala ka bastardo. Awan na dakalak nga ma. Kasta ka di? Kasta nga rod. Ngaming karkarigatan ti inak tinangisakad iti panagadal ko. Nagsakripisyo, tapno makaadalak lang nga imbag. Daryl, Kinapudno na. Panggap ko matan nga ala ni nanang ko dito nga ili. Tapno saan ako nga agsubli ti lugar mi. Saan nga mi na mapanawan ni nanang ti balay mi di probinsya? Isa marigatanak ang mga lokoy kan kwa na nga umay dito eh. apay akit kita ang matlatan ni Daryl, tatang. Gayam mo ka nila ang day lalakay, wano kayan ayat mau. Gayam ko lang ang tatang. Napasig kami lang ang agsarsarita. Kasta aya. Oh, apay aming mingming ang manan ni Daryl, tatang. Kwa anak kau. Kasla nga min nakikita ko ni Daryl. Anya? Yak la masigurado no sa dinaw tinakakit kita akeng kwa na. Ang mga nukarupro pa lang ni Daryl day dyan nakita yun, tatang. Siguro Ala, agsublikan iti ayan na. Ta siya kung ti makaam mo nga agaramid iti meriendayo. Rabiin, Daryl. Di ka kadipi agawin. Hazel. Inig ka, Ma'am Tiimak. Sana kung nagpalpalikaw pa ay ayatan ka. Daryl. Sapay la ko ma. Tadi nagkagura iti panangipudnok iti marikriknak para kan ka. Jak namnamaan nga ibagam kanyak data. Daryl. Hindi da mo pa'y lapan nakakita kan ka. Nakarik na ako niti ayat. Sapay la ko ma. Dadamat ka imudingak di tapusom. Nabayag kayo mo't ang nagsarsarita ka ni Daryl edi rabi Hazel. Tatang. Madlaw iti rupa manaragsak ka na kaw. Anya ti kayat asawan ti panag-iisem mau. Ay, kwa. Awan, tatang. Di yulatan ikaskaso tinadlaw yung kanya. Anya saan nga kaskasaw. Sa balay, ti kay papanan ti panag-iisem mau. Adda ka din nagkinawatan nyo ni Daryl. Kwa, tatang. Nalaw ready na konsong bata na muklatan nga da nagkinaawatan nyo ni Daryl. Kumusta nga tanjay balay tayo probinsya, anak ko? Ninanang mat, kasangsangpat yu pa'y laang dito eh. Ngamdiyamanan balay ti pampanunutan nyo. Pampanunutak lang dagiti tarakan ko apusa kas kada aso ijay balay, anak ko. Imbilin nyo latta ko man akadagiti karuba nanang. Ay, nalipatak nga rod nga imbilin dagiti tarakan ko. Sana balay, ta sa anak mo't lang agbayag dito'y dagos mo. Anya asan nga agbayag? Agyan kayon dito'y dagos ko nanang. Agyan na kayo kit din. Siya kung ti makaammo kada kayo dito. Ay na anak ko, jak lakit di kayat ti maikon dito'y. Jak na irwam nga awan ar-aramiden na. Di agbuya kayo iti TV, wano saan, mapang kayo agpasyar iti mall. Ay na anak ko, sayang laang ti kwarta pagpasyar ko. Nagrigat asapulon ti kwarta iti lugar tayo. Isu nga rod asya kung ti makaammo kada kayo dito'y nanang. Saan yun napagparikutan ti kaninyo? Anak ko. Ala, agin na kayo beet. Kalpasan na, intay mangan iti sukik a restaurant. Anya a restaurant asasawam ay sus agluto aklaangan iti kananta. Nagastos ti mangan iti restaurant. Italaang matda ito. Saan mataka na yun, nanang?
Saan kayo ngagtaktak pa'y ngagluto iti kanin tayo? Tay ko nakon, intay mangan iti restaurant. Ay na anak ko, naglawa mo tanda ito a restaurant. Nagado ti tao. Uwad nanang. Oh, mangkita kayo dita minaw no anya ti kayat nyo kanang. Anya aminaw. Day tama na oh. Ah, Oh, kita nyo dita no anya ti kayat nyo kanang nanang. Agpili kayo. ah, da ito'y nalaminate a papel di tirabaw ti lamisaan. Una na. Mangkita kayo ti orderan nyo dita. Oray saan kun akitaan da ito amino nga ibagbaga manak ko. Agorder kalatan iti dinengdeng asitaw kan saluyong. Anasagpawan iti tinuno abangos. Anya? Awan ti kasta po tahi dito yung restaurant nanang. Naawan agawit tangarutun. Naglawa a restaurant. Awan dinengdeng da asita ko kan saluyaw. Wala. Siya kunti... Ha? Oh, apay anak ko. Asino tinakita? Ni Hazel nanang. Iso ti umasidag ka na ta. Dayta ka din napintas a waitress, anak ko. Una nang. Urayin tabiitan. Nanang, iso ni Hazel. Kaya na yat ko. Hazel, iso ni nanang ko. Naimbag ng orasyon, Nana. Ay na. Nagpintas kamutan balasan ko. Anyat inpakpakan kan ka ti anak ko, balasan ko. Agorder kami ti kanan mi ni nanang Hazel. Ay na, jak pa'y nalpas anak sa o anak ko. At tugaw kayo kit din. Nilangan Hazel ti makaam mo amang ted iti kanin tananang. Kat anya ti plano yukin ni Hazel, anak ko. Panggap ko ngay kalay sa nanang. Sigurado ka? Wala nang. Sigurado akon. Ken adamot ten urnong ko. Kabayla akon ngay kalay sa ni Hazel. Jak nga ruden ilakla ko jetan lo ababoy ko. Taison ti pagkasaran niyaw. Nanang? Ngamsakbay nga agawid ak ije lugar tayaw. Nasken ama-am mukmet dagiti dadakkel ni Hazel. Ulilan iti ina, nanang. Duadalangan iti amana. Kasta ka di, anak ko. Uwan, nanang. Ang kasaritak pa yan ang bag ni Hazel. May papan iti planok. Inton bigat mo't lang. Mapanak iti pagdagdagusan na. Kidawag ko mga manugot ka na makikalay sa kanya, Hazel. Ay ayatan ka. Katjak kayat amaagaw na kati sa bali kanya. Daryl, Nakasagana ako ng mga sawakan ka. Urayak ti pangedeng mo. sige, Daryl. Mayata kon ang makikalay sa ken ka. Agyaman na, Hazel. Ikarik, di kan to agbabawi ang makikalay sa kanyak. Di kan to pulos paldaangan, wenno pasakitan. Namnamaak dayta, Daryl. Kasaritak nga rin ni tatang mo, tagkalay satan, Hazel. No, manugot laki din ti anak ko, sana parikot kanyak, Daryl. Total, nahustuan kayo umatan ni titawan. Agyaman na kitipan nakaawat yo, tata. Oh. Apay tatapay lang aron ti awag mo kanyak ngay. Tatang, kung amatin kanyak ta plano yung matin kalay sa iti anak ka. Ay, uwan ngagpaiso niya. Uwan, tatang. Sa dino ti ayan dagiti dadakkel mo ngay. Saan ka di pa nadakamat kada kayo ni Hazel? Ti may papaniti pamilya, tatang? Awampay mo't nadakdakamat na kanyak. Awan, amak. Anak-nak lang iti kinabalasang ni nanang ko. Day dati agpaiso, tatang. Nasikugan abalasang ni nanang ko. Ay, nukasta. Nilang nanang mo ti kadwam. Wen, tatang. Kinapudno na adda ita iti dagus ko. Diyak pa'y pinalubusan ang nagawid iti lugar mi. Ay, kastaya. Wen, tatang. Awisip to ni nanang.
ket iyam amok kada kayo. Ay nasaya at ang aron no kas tatap no maamamok matiag balin nga abalayan ko. Sigurado ka ni tita ito abanag, Hazel. Wan tatang, ay ayatak ngamin ni Daryl. Mala, at dakeng ka na ita anak kaw. Awatem ti pamalubos kaw, iti panagkalay sayon ken ni Daryl. Agyaman nagtatang. Ay, Oh, apay ang nagsanaay kayo, tatang. nagbiit ti panaglabas ti panawen anak. No si bibiyag pala kumaday dinanang mau. May matangan na may ti panagkalay sayo ken ni Daryl. Tatang, Ang anyan na ya. ay natatang, nagunag man ti panagsanaay yo. Apay aya. Ay, kwa. Di bulatan ni kaskaso, ti pa nagsinaay ko, iti naunag anak ko. Adda ka di kayat yung ibaga kanya, tatang. Awan anak. Awan ti bagak. Di kay pemat nakarubwat nanang. Mala daw tayon amapan iti ayan da Hazel. Ay naanak kaw di nakadiapuraan. Naglabaak pa'y ngamin. Makauray dagiti lalabaan nanang. Amuyumat nga da pa panantayo ita. Mabiit laang tagdi ko sakpay. Kababain mo't no na ang angragak amapan ijay ayan da Hazel. Sige nga rod. Inki agdi gusan. Siya kun ti mangibalaybay ka dagiti linabaan niyo. Sa dino nga iti ayang ni tatang mo, Hazel. Awan mo't dito'y pagdagdago sambalasang kaw. Napangimatang iti kanan tayo, nanang. Napanpay lagi matang. Kaadamot insangput mi amakan. Urayan tayo biitan ni tatang ko. Patsik nga agawid ang dayjay. Wan Hazel, urayan tayo ni tatang mo. Ni, aday tamat gaya man ni tatang ko. Ay, pasensya kayo. Naladawak asimbang paut. Nagadungamin ti tao ijetsinda. Dumeng? Rosana! Anak mo ni Hazel? Uwan, Rosana. Anak ko ni Hazel. Anak mo mat ka din ni Daryl. Juan, anak ko ni Daryl. Daryl, umaykan, agawid tan. Anya? Ni, apa yun nanang? Awanan ti adupay asaw. Agawid tan, saan arumbang ngagbayag tapay ditoy? Anya ti kayat asawan day to'y tatang. Apay akil na at apimanaw danana Rosana. Ay, anak ko. Kasano anagam-am mo kayo kin ni Nana Rosana? Pakawanan na kay sila anak ko. Lipate mo ang amaming pinsan ni Daryl. Anya? Lipate mo anak. Saan arumbeng amadaan kayo iti relasyon? Tatang, Pakawanin na kanak ko na nagbasolak. Dakil, tibasol ko kada kayo kaninanang mo. tatang. Diyak maawatan. Ilawlawag yung Naandaan kami iti relasyon idi ni Rosana. Nagbunga ti relasyon may ket ni Daryl ti anak mi. Kamsat mo ni Daryl. Iti sa bali a babae anak. Makawanan na kuma. Diyos Ilimad mi iti dinanang mo. Ti kaadda ti kabsat mo iti ruwar. Pakawanan na anak ko. Amoy ang gusto din nagbanagan ti amin!
Gusto na nakaw. Di mundanugan ti diding. Jack ni namnama kas to'y ti pagbanagan ti amin. At inayat ko. Kapsat ko gayam. Agkabsat kayo iti abakin ni Hazel, anak ko. Linukonak ni Doming. Idinagdaton kanya. Imbaga na abaro. Iso nagtalaga kadagos kan ko na. Nanam. Dakalan ti tiyan ko, idi pinanawan nak ti amam. Dumgag ka na imbag daril. Tay salaysay ko kan kati amin, anak ko. Pakawanan na, Hazel. Numpot din tanti relasyon ta. Amo kun ti amin, daril. Agkapsat ta. Inlawlawag kanyak ni tatang ti amin. Aklunan ta ti amin. Asa na ron ba nga madaan ta ti relasyon gapot agkapsat ta? Wan, daril. Agpinatagtalangan ka sa kapsat. Tapod numat nga agkapsat ta. Wan. Maragsa ka nak magkati. Gapot at dapay gayam kabsat ko. Kasta matirik na. Maladingita na kilida mo. Naklon kon ti amin. Kat pakaragsakak. Tanamam mo ka. Kapsat ko. Alae kung da ito agundaway tapno agpakawan kan karo sana. Pangaasim tapakawanan na ko. Awanan ti maaramitak, Doming. Nabayagan day di apanawan. Oray pa'y nga tasaktan ka, gapo iti panang lukom kanya. Saadan ang maisublipay ti panawan. Ha? Kaya't ka di asawan day ta, napakawan na kon, Rosana. Wan, Doming. Napakawan kan. Ay, agyaman na, Rosana. Nabayagan ang natay na di asawak. Nabayag mo na panawan, abaloak. Anya nga tano, Noan niya. tangay saan ang natuloy ti kalay sa kumadag iti anak ta. Tanamuan da nga kabsat da. Anya nga tano, datalaengan ti agkalay sa Rosana. Anya. Wen, Rosana, datalaengan ti agkalay sa... Oh, mayat ka kaday. Ay uwan. Mayatak, Doming. Ngamin, ay ayaten ka pa ilang aging kaita. Oh, agyaman na, Rosana. Ay ayaten ka met unay-unay. Kitagyaman na. Sige, sige. Agkalay sa tangarudan, iti kabiitan na apanawain.